Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. First and foremost, gathocia mwanya mwiroreri witu wa Just Kenya TV ori githini wa station ino. Jitikiria gunyiti ogani nigetha tugithi na mbere gukumenyithia mohoro mothe mara marakihanika thiini wa nenda citu cio kinyaniria na ngihoka ati we wi thayo cia mwathani. Orire mwiroreri tugithite na mbere ni ati mundu gwitwo Samidoh muini nguthi oye ni baba wa ciana nyingi oria okikaine ta Father Abraham kana Diamond Platnumz witu wa haha gwitu Kenya. Riu mundu gwitwo Samidoh ni arikitie gukinya thiini wa nenda ciake cio kinyaniria na agakorwo akendithĩria mwana wake a happy birthday. Ukirikane wega Shalin mwana wikaine ta Shalin Muchoki ni mwana wa Eddy nderitu uria Eddy nderitu ukirikane wega ni uria oikaine ta the god wife wa mundu gwitwo Samidoh na mundu gwitwo Eddy nderitu ndakiri guku Kenya. Nguririkanie ni ati ndakiri guku Kenya ni akorirwo na gathabari o karia andu aingi kana rumors no cigithite na mbere kuonania ati Eddy nderitu ahota kwa gucoka Kenya na kihiko kiao kihota kwa guthi na mbere. No riri kwiragwo fahali wawili wanapopigana furaha kwa nani? Hapo hebu niambie kwa comment section. Ni ati fahali wawili wanapopigana we jira thini wa comment section ugijira gikeno gikorogwo kiao. Na riu we tugitigana na macio ni undu macio timu magiturehete thini wa video ino. No kiria gitumite tugakorwo thini wa video ino ni ati mundu gwitwo Samidoh Muchoki uria ni muini nguthi ni agikinyite hare mwena wa Facebook na agakorwo akendithĩria kana gake kaine ta Shalin Muchoki a happy birthday agakiuga happy birthday child of my youth, may this year bring you abundant blessings, unforgettable adventures and endless opportunities for growth. Na agakiuga #proud dad. Alright, naga korwa gishia ka rwimbo kare gake kokiwe muno koikaine muno koikaine ta kairitu gakwa. No ningire oha thiini wa maundu maya ni ngwire Samidoh ni agikiugite ni kana ka unini wake. Ati ni kana karia kigeire hindi ya unini wake. Samidoh ni akendithĩirie irigathi riake Shalin birthday jega. Alright, macio ni maundu maria makiandikite kuri mwena wa Facebook. Na tikiwe mwiroreri wina woni uriko wigie story ino ngima ya Samidoh kwendithĩria happy birthday. Ndukejire hau thiini onako ni comment thiini wa comment section ukendithĩria kairitu gaka ga Samidoh happy birthday na tukiona ne kahinda kage gatari karaya na ndugakiume mitambo-ini.